Betara sesuunan. Pertama syaratné puniki mangda wénten rauh pitutur ring Paruman Agung. Rauh panyingkupan Ida Betara Putra Gunung Raung sané mabusana putih. Nah, rauh Ida Betara Gunung Raung mabusana putih, raris Ida Putra Gunung Raung sané mabusana putih. Dauh nika Ida Betara Batu Gelis, dauh Ida Betara ring Masceti, raris Ida Betara ring Ulun Sui Dugul. Badauh punika raris tirta sané katuur sané wau punika. Raris puniki sakadi uning titiang wau. Sasampuné punika Ida Betara panyingkupan, raris dauh punika Ida Betara Ratu Gunung Raung, Putra Gunung Raung, sané mabusana putih. Sapunika Ida Betara Gunung Raung. Dauh punika raris Ratu Awig. Dauh punika raris pangiring sareng sami punika. Nggih, punika atur titiang. Mangkin yén sampun jangkep, dados sampun dané jero mangku ngaturang pamendak punika. Bébék. Mangga nika, mangga ring rauh suci. Ampun, pengikupan, ampun. Alon, alon. Betara ring Dalem Pingit. Dauh Ida Betara ring Dalem Pingit, Ida Betara ring Tegal Suci. Mangda raris kalingihan Ida Betara ring Dalem Pingit punika. Karauhin punika ring Paruman Agung. Sasampun punika raris kalingihan Ida Betara ring Tegal Suci. Wau sapunika kalingihan Ida Betara ring Pamungkupan.